To masi sui rw bai de, thana ler tongkha. Ayang naising tonglai khena. Time kai tongkha, dari dari thani. Lero. Ang sui hor maya, sui tlang di, ang yasku rai tongo. Are, auto dini baba hingya lasa. Kono to khaya no, maka ang samgo sumgo thai pun tongnai si. Samgo thai ka tamo, nong sana bagwi no ta tang kono la. Nang ne phapai thani, bwsai bwsano pana hwnwi se nong ba nahana lasa ang ba. Ba, tini waisa sui tlang ni hwna ble. Auto dini kha ang mang sui hoi tong ye di ba. Phone saka noi ko kok se khna ka. Selek jak mani. Rw bai di, samung bo tang sar nani. Nong no, maisu bo nijin khuri tlang nani. Maisu ona son sugya. Phapai di thani. Mokol dudai wng tong hwnwi khe da, phwtwng phwtwng. Hi, kisa dai khe no jol jana simi. Tam jol ya masala ang nongno samung tang sa na ang puri tlangnai hai da. Tini khe biyang samung tangjaknai wngkha ba? O, aroni o tamna Jompui tamni para mani. Aro tai kisa tangwi tong no. Abo paikhe se yang hantogo chukti narwklaijak. Aboni samungo khebo makhon cholina phu. Nogo to sma basa kwlao koyekdin. Onek samung tongnai. Tai sanjinai tang nasing nai tongnai khna. Mora londa borok bangma bwswk time mang phaidi hwn saka bwlasa. Tang bo aswk late kha se tini. Ha? Kiri thangkha, tabuk ni khobor sai paidrop, nwng ba makha nai kolok singan ble, phadi aswk phaidi. Kiri jak kha ja, nwng da makha ano late khna. Kiri ang na sa, nwng le ano mai khe sikiri pai wngkha ang bo kiri sinai ta, non se wansuk tongmani hwnkhe. Tini tei sana lekha na, abo ang khe naisik bui tong le. Len ma kha ler kha, ang bai bo kok bang lai kha la tini kisa. Tani kok bang tong se, kok ta bang di. Waisa waisa hai kok ma bang lai ta. Dong ko ba, molo bo sita thani ler jong kha. Ludo song ka ba. Bwsa thwnglai gana ba? Puila ba 50,000 thwnglai gana ta. Tini dara phani lai na, agil cycle sokbai wngkho ba. Bini omo waisa waisa thik kwrwi, pasta rok phano tamwi mano. Abui hei. Tamsa eknai rang khela chwng masa nai bwle. Ang pacha bai hinda nang sa sa ko. Ang tani se pai thang ano, ang srang mana noro. Ante kon so hinala. Bwsai swrwng tamo tongma bo lasing siya. Ang bo nuk phai sini, ang bo sini, o bai nang tong phai sini, ang thwi sani. Tamo tonglai khe sano rabo? Tei sisa lai ya khula sala. O lasiya bwrwi. Omo khe bwrwi chwla tei tei thwi tong kho. Ei lasiya bwrwi. Lasiya bwrwi. Baki no lo no tei oro thwi tong kho sa lasiya o. Lasiya, lasiya le da no. Aboni bagwi da no ano maisoro chui rohya. Bas ya da no. Bas diba. Baki nwng bono hai khe twi muthuri tong mankha sa nwng. Baki nwng bono twi hai khe thui tong mankha. Lachiya. Ani mwktwrwi phai hwnwi thui tongmani mwktwrwi lai kha. Be nwng bono hai khe bo bini khe nok kwrwi da. Nwng bono nogo dagi rwna rwngya da bahai chwla bwsarok bai hai khe thui tong. Bo ludu thwmang thwmang mwktwrwi phaio thugana basai hinwi nwng khe ba thui tong de tong bo mwktwrwi lai thanga hwnkhe ba sichaliya. Sosai rohordi, omo paran borok khwna khe lachimi sijak wngano. Sosai rohordi sosawi. Ang thamchi kok tangjak bainai. Re hor sosai ha. Thank you. Bas diba. Just thank you kona noro. Mor nansi di program bo semiya. Lachiya. Nong no taisa hagi tui tong na di. Ludu thunga chi hima khrai ludu. Bai khe hai chwrai rok bai mwsang swrang yang to sajak doro. Norok bai tongna se lachim siya hai wng tong sibo. Tamo hai din din te pala kwrwng rwksa nwng abo. Hi kobor suluk biyang biyang oro uansuk tong kisa bagwi thugo na hinwi nugo ba thui tong thung hinwi tongo hwnkhe ang bo phone naimang naimang ang bo muktwi thang thang kha ta boi baksa no hai boroni wngya soyani uansugwi bwkha sitara uansuk tong bo oro. Hai phano nwng bai chwla rok bai thui tongna muchung ba. O omsa chwrai phano wngkha se nwng thuna bwle. Komsa kom no torwi thang kana le amtwi rok tei mwchang mana rok thuwi ne. Nwng oro thudi bo khatsa khe phano nwng thugwi chakam bwle. Bai khe nwng bini gana bo thui tong ba. Aborok bui nuk phai khe tamo wngna ba, ang nini bwsai nuk phai si wngna le. Aka tamo wngkha ba, ang hamya tong da tong tong baro. Tini khe ta aswk dati sok phai khe sa. Tomung sitara ba, bui nuk khe nokno tomung sitara hampai nai ta. Dati sogwi masa chajak phano, khai mithik tongo a samung tang phuru phano. Abagwino samung choliya, nok malik a kaisa lengwi nai hospital sogwi khe samung choliya, nok thangsi rinwi ri hoka khe ba. Ma phai khe ta nogo, khwna samse choli glak samung. Call khaini ento tobo khwna te cholna choliya. Tukui diba nwng dabo, dibar bo kai tong kha. Hani tukui di, tukui nai khe mai chanani. Nang khe tukui diba, buino sing dagi tong. Hari tukunani. Buku kisa kisa khwna nang. Ai, sabjing kok khai tong kha, nai phai khe diba? Rom goda, ha. Ajar phano call khai khe semi hwn khe samrong ba ya call khai ka. Dalon ta. Tha dala. Hi, boron samung kwrwi hwnwi nai. Thui tong raka. Wa, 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 liya. Tam norok simi ya sai rok samung chol jor hwnwi nya. Samung kwrwi hwnwi thui tong raka, dos ba samung. Ati nang ya bo sasai demand tes riya hwnka. Phai na. Da, da, yung phone chabo sing ta. Kaisa phungo khaya kho ba. Oh. Hothat cha khe khelama hing thang khe nai samung khaina muchung tei ang nai. To tawi khe boras khai tong nang subo tong hajin ta. Twi tokra kok rok khlai. Ang thaisa aram nangya aro tiffin ma sai na phungo ba. Tak thasa muchung mansu. Borok tamo sa salai. Nwng se phone record khaima tong sini. Phaya se se. Dakri ma. Sukha. Ani kamni borok twi hadi. Uff, o satung jora tangnai wngdi ta. Kamni borok twi hadi. Do turi tam naitung nai khuda. Thana leri tongkha, yang time kai tongkha, ar tiffin ma chana phu, mai mui chalang liya. Thangkha ta ang. Uff, o ri kutu po. Juisa ya, masing leri tongkha phu. Tamo kha chathaya, mokjak se. Tamo moknani mokya bile. Kok hai si, nogo dara, amo song thangwi sai rwkhe dwla. Omo tabuk tam khainai hwno. Ang hwnwi tam hwnwi saisinai. Omono ang idea kaisa rwno, ani kok kisa sajak naikha. Do sadi ta tam kok ba. Khna dako. Amo song sai man saka. Tao sundar no bwtha silai tam hwno. Nwng ang bai kaijak sungnai ja diba? Are, ang no kaijak ja nang kai. Nini sai bwtha inche thakam rano, ha? Ga no dil phaikar kam le. Hai ban ma swng le, ulo case test wngwi thang ang ga bo wana ma sisa. Tam nwng an bena si kuthai ma tong, ha? Bono bo chop he kai buhang thang khasi ke paikla sa. Bo musuk ja police case ni ma da ha. Mo sa jemano mano bwthar hwnwi. Ako nwng horo phaisidi, ano to chuak ek botol se tong sio wngkha ba, nwng dui botol se twi phaisidi ta. Da kongkha ang thang sino, ang aingo chuak nai tong phone ta, nwng sai ko tiya kha tong chuak rok.